И невероятное количество хадисов про него греки сочинили. Потом он стал этим богом же, полубог ма вуй. То есть, в общем, это тоже религия, я бы не сказал, что это для нас это мифы. Точно так же для нас должны были бы стать эти мифы про Аль-Бурака и Пайхамара, и всю эту банду грабителей караванов. К сожалению, они не являются для нас. Нет, честно, честно. Понимаешь, там действительно мифология на основании какой-то там религии, скажем, не веры, даже религии. А тут он даже, Мухаммед, в пещере Хира, ему приснилось, он не увидел. Это ему во сне, он спал там в пещере, приснилось, он проснулся, испугался, что слышал во сне какие-то голоса, которые утверждал ему какой-то там Гавриил, Джабраил, который сказал ему: «Читай». Он говорит: «Что читать?» Ну, там интерпретация некоторая, у некоторых сейчас имеется в виду, типа, я не умею читать. Он не мог не уметь читать. С учетом того, что его дедушка Муталиб обучал всех своих внуков, всех своих сыновей, всех своих детей грамматике, а Мухаммед у него был любимым внуком, и как так получилось, что он всех, всех, всех своих внуков, всех своих племянников, всех своих родственников обучил письменности, а Мухаммеда не научил? Ну, смешно же это, ребята. Естественно, Мухаммед умел и читать. Я могу поспорить, что на тот момент, кажется, и не было какой-то арабской этой азбуки или букв арабских, мне кажется. Я по этому поводу лазил в интернете, смотрел. Честно. Современного теле. Нет, Тесла, ты не забывай про это самое, что та же Набатея и до этого арабский мир, он был цивилизованный, ну, и писание, и все, у них все это было. Набатея до Мухаммеда, сколько там рухнуло, там 300 лет до Мухаммеда, но все равно арабский мир сохранил письменность, они умели считать и писать, и все, и ученые, все там были, это да. Но я тут вопрос... Сейчас мы глянем. Я не расслышал, Тесла. Я говорю, сейчас глянем, когда у них эти буквы появились. И в Хиджазе, например, я очень сомневаюсь, что у них там много грамотных было. У них было какое-то примитивное письмо, только на согласных буквах. У них же даже, когда Коран они попытались записать, это была большая проблема. Потом уже позже начали вводить точки, гласные буквы и так далее. Да нет, Гром, это было и так же, как это самое, у семитов и у арабов. Гласные, они не писались. Ребята, там письменность была нормальная, там все это самое, все велась. Вы поймите, чуть не еще там шумерских, аккадских, ассирийских периодов. Эти же арабы... Князь, собар де, собар де, князь, бехк ма билла. А дуьйцург, это частично правда, но дело в том, что арабы этого не знали, даже пророк был неграмотный. Вот в чем проблема. Да, Зорг, да не мог пророк быть неграмотным. Я же еще раз тебе говорю. Все его братья, все его там, все были дети, внуки Муталиба были все грамотные. И любимый внук, и любимый внук. Хьо хьайгара хӀумаш дуьйцуш ву. Ни одного Со Ӏовдал ву дала. ХӀумма дац, со Ӏовдал ву. Со дурак ву, конченый. Ни одного подтверждения твоим словам нет. Цхьана метте ма дац иза, даже в самих исламских источниках говорится о том, что он был грамотный. Зорг, Зорг, собар де. Так, да, давайте справку прочтём. Цхьа книжка еши, ала? Давайте справку прочтём. Как он мог 70 тысяч, за секунду вычислить 70 тысяч крыльев у Джабраила, если он неграмотный? Давайте прочтём справку. Князь там, я думаю, частично прав, но надо глубоко, глубоко копнуть это. Хьажал? Так, русская, это самое, Википедия, арабское письмо, письмо. Так, меня слышно? Хорошо, да, слышно. Хорошо. Давайте займёмся этим тогда. Справка есть у нас. Так. Арабское письмо произошло от набатейского письма, которое, в свою очередь, развилось из арамейского, которое, в свою очередь, восходит к финикийскому, бла-бла-бла. Так, некоторые исследователи самым ранним из сохранившихся образцов арабского письма считают набатейскую царскую надпись 328 года. По мнению других, эта надпись, по сути, является арамейской и лишь отражает некоторые характерные черты арабского языка. Кстати, вот этот, я дядя вот этой Хадишт, и, по-моему, Варакка ву, и я, то ли брат, то ли дядя, по-моему, дядя, читал Библию на арамейском, кстати, языке. Так, самый ранний пример истинно арабского письма датируется 512 годом. 512 годом. И хуйтя, что на арабской языке традиция, бла-бла-бла, письма к началу IV века. Согласно Экстрин, древнейшие надписи, собственно, арабским письмом относятся к VI веку. Согласно Истрину, то есть в VI веке появилось это. Так, арабская письменность, бла-бла-бла. Теперь давайте посмотрим английскую. Там будет, скорее всего, более точная и лучшая информация. Короче говоря, так, with system, language, бла-бла-бла. History. Так, набатейский алфавит тӀе хьаяьккхина бах, directly from Syria, сирийский алфавит тӀера, which is both, которые оба, так, взяты с арамейского алфавита, потом, который восходит к финикийскому. Финикийский также восходит к греческому алфавиту. Так, V век до нашей. В общем, V век, то есть Мухаммед вполне мог застать арабский алфавит. Тут князь прав. Застал его и выучил, это уже другое дело, но технически, да, попадает в рамки. Технически он мог, ас цо технически не мог ца боху, ас цхьана меттехь дац боху, что он был грамотным, даже цун и дуьххьара, и Къуръан доуьйтуш хенахь первое слово, это слово «икъра», читай, читай во имя Господа своего. И он говорит: «Я не могу читать, я не умею». И ему голос говорит: «Доверься силе Аллаха, там, могуществу Аллаха», что-то такое. Потом, спустя, там, масийтта шо даьлча, он частично, типа, овладел, я понимаю, я так понимаю, он умел читать по слогам, может, научился. Но ему же было там за 50 лет. Зорг, Зорг, это не об этом речь. Князь как бы опровергает вот эту стандартную религиозную версию, что Мухаммед был неграмотным, и как бы спорит с ней, не с нами спорит, а с этой арабской религиозной версией, что Мухаммед был неграмотным. Он говорит, что он был грамотный. Ну, естественно, доказательств у него нету, кроме предположений, что, ну, раз Абу Лаиб был, короче, купцом, а купцу этот, типа, короче, грамотность необходима, то, следовательно, он выучил, может, иштта шеца ю цун предположение, ю цун умозаключение на основе каких-то этих. Так-то у него тоже... Тесла, еще один момент. Ты должен понимать, мы все должны понимать, учитывать, что грамотный бохуш долу хӀума дуй, это тахана дагий, цу хенахь хилларгий, это два совершенно разных понятия. Цу хенахь грамоты как таковой не было. И эти правила, они потом придумывались, отшлифовывались или отсеивались частично в течение там десятков и сотен лет. Просто вообще Къуръан яздар, это считается началом литературного арабского языка и стандартизации. Аса цхьаболчарна ма хетта. Да, да, никто с тобой в этом не спорит. Ясное дело, что... То есть грамотный ву аьлла, цу хенахь саг билгалваьккхина дуй, мы не сможем даже уровень его грамотности адекватно оценить, потому что он хотя бы и элпаш дойзахь, он уже может считаться грамотным, но в то же время, по нашим меркам, это абсолютно неграмотный какой-то полудурок, деша, язда ца хууш ву. Мы с тобой спорим ни о чем. Князь типа как бы свою версию придумал, которой он как бы исламистов опровергает, говорит, что он был грамотный. Сами исламисты говорят, что он был неграмотный, то есть не умел читать. Грамотный боху, это речь не об этом, опять-таки это русский язык, английский мотта, illiterate, да, такой безграмотный, или literate, грамотный. То есть, вернее, умеющий читать и писать боху ма дуй, а не означает, что он там умный или продвинутый, или просто, ну, читает человек. И раз мы ни о чем спорим, здесь нечем дальше. Ни у нас нет доказательств подтвердить, что он был грамотный, и ни у князя нету доказательств, что он просто ссылается на то, что он был купцом, следовательно, нуждался в грамоте, что тоже не факт. Полно безграмотных купцов там гуляло от самой Малайзии до Африки Северной, путешествовать где. То есть не факт, что он был грамотный. Развитый. Ещё у него аргумент был, цуьнан гондахь хилла болу нах грамотный хилла, стунцхой хилла, аса хилла, ваша хилла. Прикинь, цу хенахь, дага дийца а ца дуьйцу даже хӀинца, вот лично суна язар къарбой семья, или Афганистане хӀинца семья яра оккха, со Ашчигахь, цуьнан стеган зуда, цунна я деша, я язда ца гӀерта шайн афганский маттахь. Элпаш ца довзара цунна. А вот стагана хаьара деша, язда. Абсолютно, абсолютно. Там, в тех местах, где это происходило, грамотных людей, наверное, ещё меньше было, чем астронавтов этих американских. То есть по пальцам их можно было посчитать. А, Куба, Булат, марша вогӀийла. Тесла, и Барака, цигахь даздина ду хьуна, он писал, бӀаьрса доцуш волуш хилла, но он писал бохуш даздина ду хьуна цигахь. Писал он, на каком писал, на каком языке он может писать? На арамейском. Да, на арамейском. ТӀаккха и цунна кличка ца хилла те, и Джабраил? Да нет. Арамейский. Кхо шайна деша ца хаьа аьлла цунга арамейский. Ахь соьга деша бохург. Вукхунна хууш далахь, Ӏарбой ма хаьа цунна, а на какой язык, на что он был неграмотный аьлла. Ма дац, а писать не умел, читать не умел. На каком не умел он читать? На арабском или на арамейском? И ма дац къастадеш. А цунга дуьххьара кхаъ баьккхинарг Барака ву. Баракас хьавола аьлла. Барака, не Барака. Булат, В ду цигахь. Зудчун шича ву-кх ас вуьйцург. Да, да. Кхета. Юра. Да. А арабский, может, хууш хила хир ду цунна. Хууш хилар дац, дело не в этом, но цо шен хууш дац аьлларг арамейский мотт аьлла аьлла хета суна. Цунна тӀе ма вигна цо, и дӀадоьхьара дӀа тӀе ма вигна. И что его никакой там хьийзийна вац и чохь, и Ӏамадечуьра а доккхуш. Цунна первый случай ма ю хӀара. Кстати, не нужно придираться вот к этому слову «читай». Тут он «читается», аьлла, это гӀазкхи перевод, «читай». В русском языке recite, английский маттахь, что правильный перевод делается. Recite. Recite боху, декламировать то, что у тебя, что ты запомнил наизусть, например. Стихи, что тебе в голову приходит, ты их декламируешь, это recite. Вот там написано, он ему говорит recite. А гӀазкхи маттахь, когда говорят: «Читай стихи», я читаю стихи, сюда вот. Собар дела, собар дела. Recite — это перемещать, перемещать, ну, recite. Нет, нет, recite — это не перемещать. Нет, это перемещать. Restate ду перемещать. Recite, посмотри в этой... Я знаю, recite — это когда ты с одного места на другое переносишь что-то. Да, давай я тебе, короче, сейчас зайду и покажу, как будет декламировать, а что я не словарь. А, там, короче, есть recite с C и есть recite с S. Ты сбил, короче, тему, сбил мысль, короче, я сейчас не знаю, дальше продолжить. Зорг, перестань придираться к словам. Не, вай юьйцург цхьа относительно важная тема ю. Давай ты продолжи, а со и Ху бахьана ду, а сомневаться. Собрать это слово. И икъра дуй, сон просто довза ма дойзи и дош. И икъра дуй, иза хӀун ду хьовш соца. Икъра переводят они, он на арабском значит как и читать, так и декламировать стихи. То есть, а ты меня сейчас сбил полностью мысль, короче, recite, короче. Recite по-английски это декламировать, а cite перемещать, то есть recite, цхьаъ хир ду, и, наверное, в этой компьютерных этих, в IT что-то, короче. Но его распространенное, начальное, грубое, фундаментальное значение recite это декламировать. Хьан коьртачу догӀу, хьан ала богу ду и. ГӀазкхи маттахьа читать бога, читать. Доска тӀе вахана, короче, соьга учитель олу: «А ну, прочти стихи Пушкина». Она же не говорит мне, хьо кинишка хьаийти. Кинишка хьаийти ду, те стихи шиш ма ца бацу соьга. Вот, я посмотрел, и там написано значение слова «икъра» — read или recite. То есть учительница не говорит мне, чтобы я взял книжку и прочел стихи Пушкина, а говорит, короче, чтобы я их прочитал наизусть богу ма дуй. Тем не менее, она мне говорит: «Прочти стихи, читай стихи», баху соьга. То есть в русском языке у этого глагола есть как и значение читать с книжки, так и значение декламировать что-то, хьан коьртачу дуй иза, короче. И вот в этом значении баху цунна, душит веш, короче, recite тебе баху цунна, короче, хьан коьртачу он цхьа тебе передаю, какие-то волны тебе передаются, короче. И Джабраил говорит ему: «Декламируй это», короче. Поэтому не придирайтесь к этому. Кстати, одновременно это также опровергает миф. Вай цхьа любительш ма буй исламский, очень много у нас исламских любителей, которые типа Коран говорит нам читать книжки, короче, вай цхьа грамотный хила бохуш нас побуждать деш бу бохуш, и пуч-пуч, короче. Именно они используют вот это слово. В Коране же написано «читай». Вот, значит, кинишка есть. Ха-ха. Там написано «не читай», он там ему говорит, хьан коьртачу догӀу декламировать де баху. Ваьлла, Зорг, вистхилийна. Смотри, одну секунду. Сейчас я тебе это самое прочту. Тогда он во второй раз сжал его так, что он напрягся до предела. Затем он отпустил Мухаммада, САС, и сказал: «Читай». Пророк снова сказал: «Я не умею читать». ТӀаккха цо муха аьлла цо, суна деша ца хаьа, суна декламировать дан ца хаьа аьлла цо. Я не умею читать, 29-е, учитель Хаммад. Я не умею читать, аьлла цо, язйина ду цигахь. Ду гӀазкхи маттахь, именно иштта язйина. ГӀазкхи мотт ма бийцалахь суна, короче, опять ты мне этот гӀазкхи мотт, короче. Сбеги от него со всех ног. По-арабски он ему сказал, надо выяснить. Иза хӀокху чохь болу Ӏеламнахе хатта деза иза. Да, может быть, он на арабский сказал, я не знаю, что декламировать. Нет, Тесла, хозяин, перевод. Я просто не понимаю сути вот вскрытия данного факта. ХӀун да, цунна и хууш хилча, деша яздо с пророком. Наоборот, иза плюс хир ма яра бусулба нахана. Зачем им скрывать, что он не умел читать и писать? Нет, там есть смысл огромный. Что Коран он не умел, поэтому Коран, раз, и второй, самый у них главный аргумент, типа, язъе, еши язъе ца хууш он был до того, как он сумел такую книжку бохуш, короче, из-за этих, как бы, Да это главный тезис, главное утверждение мое есть, главное утверждение, основное. Ну, это типа подпитывать веру в чудеса. Но с другой стороны, согласитесь, цо иза яздан деша цунна хаа хууш, шена хьан мел дайтина долу аят цо автоматом цо цунна дӀаяздеш хиларе, достоверности было бы в разы больше. И потом бусурбанаш говорили бы, гой шуна, цо напрямую шен куьйгаца дӀаяздина ду, вот пергамент, ему Господь сам ниспослал это бохуш. Это выглядело бы достовернее, мне кажется. Да, да, это было бы логичнее, конечно, чтобы он сам записал бы, но они используют вот эту самую ихнюю слабость как свой сильный аргумент. Типа он не умел читать и писать. Как он тогда сумел написать эту книгу? Потому что если бы он умел читать и писать, вукхара, типа, эр дара, ахь цхьана еша, еш хьадуьйцуш ду тхуна. То есть ты, типа, где-то это вычитал. А? Тесла, Ӏамвина, Ӏадвина, оцу шина дешан корень муьлха хуьлу? Ну да, Булат, ты меня за специалиста чеченского языка как себя воспринимаешь, вац-кх со. Ӏа бохуш йолу билгало юй, муьлхха хӀуманна тӀехь жал бохург, сжатый бохург, иштта дӀанисдеш долу маьӀна доху дешнашкахь. Ӏамин, Ӏадин. Ӏад, Ӏайвел. Ӏад, кхин иштта, ну, и Ӏа бохуш йолу, Ӏа бохуш, Ӏа бохуш, Ӏа это как сжатость, напряжённость иштта. Иштта хир ду. Как влияние. Такой этот, приставка влияния санна ю-кх и Ӏа, да? Да, да, да. Ну, даже деш юкъахь и нислуш яла. Это, да. То есть порубили. Да, и Ӏадвича, Ӏемма бохуш, дешале и шайга дуьйцург, я не знаю бохуш, Ӏадвина ца бо. Цигара, да, да. Цигара иштта коьрте деанера суна и ши дош, корень цхьаъ бохуш. Церан хир ду-кх иза кхечу матташкахь иштта дуьйцушехь, от корня али, дош дала деш цара. Не обязательно вникать полный какой-то вовшах кхетта долу дешнаш. Коренца перевод деш иштта хир ду-кх церан. Маршалла ду массаьрга, иза, Маршалла. Дажим логически, дажим рассудить делает, хӀинца, к примеру, хӀинца лоьхуш вара со интернет чохь информация, чохь деш, къамел деш, хӀинца ла а дуьйгӀна. И бедуинаш цу хенахь, цу заманара, и караванщикаш, уьш грамотный хиллий, ца хиллий, так, ну, допустим, рассудить до вайн Сири караванаш водить еш хиллий и накъост. Вот Хадиджин караванаш цига водить йиний цо. Йина. Согласно Сирии, да, Багдаде. Согласно Сирии, согласно Сирии, иштта лелла ву-кх, значит, так, хӀинца, так, цуьнан ахча дагардан хаа дезаш ду цунна, допустим. Вот он деньги умеет считать, к примеру. Так, эццага, так, товараш, допустим, дӀаяздеш хилла те, ца хилла те, там, шелка, какие-то благовония, там, специи, туда-сюда, цхьа финикаш, цхьа шайн товараш хилла церан, уьш цхьа шерсть кхиег, и дӀаяздеш хилла те, ца хилла те. Так, дальше, сейчас я, со стих чекхволуш со. Так, цуьнан, хӀокхуьнан деда вождь племени курайшитов хилла хиллий, цуьнан деда, Абу Муталиб буй и. Так, жрец, не вождь, а жрец. А, жрец хилла, жрец хилла, ну, верховный жрец хилла, хилла, вождь племени церан, коьртаниг хилла кхин церан хьалхаваьлла. ХӀун яра, так, и хранительш Каабы, цхьа кхин берш хилла моьтту суна, сейчас, ладно, ни в какую сторону уходить не будем. Так, дальше, хӀун яра, и Хадиджа, так, к примеру, и Хадиджа, уже ши купчиха а йолуш ши, цунна вета-вета, наверное, яздан хууш хилла хир ду. Это просто сомнение хила йиш яц аьлла хета суна, что она была грамотной. Вот. Так, допустим, ладно, и Хадижа цо кху аяташ, оцу заманахь дӀаяздеш хиларш, тӀаккха кхин берш ма хилла цигахь грамотный, хӀара хӀунда ца хилла тӀаккха именно грамотный. Вот там другие почему-то были грамотные, которые там на шкурах, там на камнях, на пергаменте и так далее, что записывать динарш ма хилла цигахь грамотный. И тӀулгаш тӀехь, даьӀахкаш тӀехь дӀаяздаллал грамотный. Даже пергамента у кого не было, и те там даже на костях там Шато, шато, это сказка, что они там на пальмовых листьях, аяты записывали, на камнях записывали, туьйра тӀехь придумать. Потому что тогда не было бумаги. На чем они писали? То есть и кехаташ ма дац церан, вот эти дела торговые. Церан хир дац, кехаташ хьалоцург, пергаментца, мишта хилам хир ду иза, а кехат. Пергамент, если он не собран, не-не-не, пергамент тӀехь хьуна каждодневный, это крайне дорогая вещь. ТӀехь яздан мегаш ца хилла, это, допустим, шёлк дуьйцу тӀехь, шёлк тӀехь. Почему, по-вашему, Абу Талиб, когда сиськой покормил пророка, после этого не уверовал? И вообще, почему ему в голову пришло, что у него молоко потечет? Может, у него тоже откровение получил от Хубала? Не знаю, может, Жабраил там пролетал, короче, увидел, как ребенок плачет, Талиб не знает, что делать, затормозил рядом и сказал: «Ты это, покорми его своей сиськой», короче. Тот: «Ты что, дурак? Я же мужик, как я его покормлю?» «Покорми там, я знаю, Аллах позаботится об этом». Сейчас, и после этого Ахмад Багар, Талиб должен был уверовать в силу Аллаха. Я не понял этого. Цхьа барра вари, цхьа цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, цхьа примерно иштта цӀе а йолуш, и цхьа жуьгти, иудей вуй, в общем-то. Оцуьнан царна массо а нах цо цигахь якшат ца деш хила аьлла, дуьйцуш яздина, Вашингтон Ирвинг вари иза, цхьаьна просто исламах лаьцна книга ю цуьнан яздина. Цигахь дара моьтту суна. Он там всё это обоснованно, исторически цхьа факташ ялош дуьйцу цо, по крайней мере. Оцу Сирии иза оьхучу хенахь, оцу цхьана жуьгтичуьнца постоянно общаться деш, якшат деш, цо Ӏамош хилла бохуш дуьйцу кхин цхьана оцу цигахь. Так, эццигахь цхьа грамота хила ца еза цуьнан. Мелла, но мне кажется, цуьнан и грамотный ца хилла бохург, и гуттар чӀогӀа цуьнах цхьа простяк а веш, именно чтобы цхьа пастух, муха пастух, обычно и пророкаш цхьа пастух еш хилли, яр хилли бохуш ма дуьйцу иза так. Иза примерно цхьа вот из этого ряда, мне кажется, психологический трюк, а не для того, чтобы там, типа, сказать, что язда ца хууш, иштта, ему, тем не менее, он был ниспослан Бог, да, и что он сумел там это, язда хууш гонахьа нах ма хилла цигахь цунна. А хӀара хӀунда ца Ӏемма те, 40 лет кхаьчна волуш? Не-не, времена всеобщей грамотности, это тогда вообще это не было. ЧӀогӀа кӀезиг хилла цигахь язъян, еша, ну, это просто, это как некое даже чудо воспринималось. Ты умеешь писать словами, короче, то есть ты умеешь эти делать. Вот цу хенахь дуьйна Ӏарбий йоза хилла дуй церан, и вот и арабский вязь дуй, и алфавит хилла дуй церан. Ас йийш ма йийшира, хӀинца хьалгӀацар меттацо Википедии. Я согласно этим Википедии, да, короче, в V веке появился типа ихний алфавит, в VI уже что-то там это они писали на латинском. Но дело в том, что, да, но дело в том, что, да, дело в том, что грамотные люди, вот еш хууш, они были в Греции и в Риме. То есть это в Риме была всеобщая грамотность. То есть римский гражданин умел читать и писать, короче. Не там, может, обычно. Миллионный город Рим на тот момент, столица империи, существует уже больше 1000 лет. И там любой гражданин, шайн жима может, дуьйна да Ӏама, рабы, может, не умели, не все рабы, некоторые рабы умели читать, писать, там некоторые не умели. Но граждане, уж бы римские, они все умели читать, писать. Тоже и Греции, почти что все греки, короче, хьербаьлла спартанцы будут, совершенно, наверное, тоже умели читать, писать. Но вот уже дальше, оцу цивилизации метте ара волий, где уже варвары везде, то есть там уже это язъян, еш хууш стаг, это не редкий, как космонавт человек, короче, то есть вообще, короче, в том числе и в этом самом Хиджазе, Миджазе, где угодно. Маршалла ду шуьга, массаьрга. Хьо, слушай, и церан ма дай, жуьгташна, Ӏарбойна бай даийтина ма дац, дуй, иштта дуй, тӀаккха хӀинца хӀара язъеш хилча, важа хилча, цу тӀе переписать дина ма хуьлу, хӀунда аьлча иза тӀера хӀумаш ма дай цу тӀехь. Иза-м вайга цхьанне агӀо цаьрца къийсалур ма дац, хӀинца цара охьа а диллина нахана массо а агӀор коьрта чу а диллина хӀума ду. Цигахьа и вай нохчашна догӀуш дара а дацара ма дай. ХӀинца, Ибрахим, хьуна дуккхуза хеза-кх дона, «وكذلك أنزلناه حكما عربيا» бохуш, и царна ду бохуш. ХӀинца цунна просто хьо дика тӀаьхьакхуьу, деша лаар, 42-я сура, 7-й аят. Цу тӀехь хӀокху аса аьлларг ду, и 13-чун тӀера элира хьуна ас. «وكذلك حكما عربيا». Цуьнан тӀетухуш ду цара. Эцу Ӏарбошна хиларе чӀагӀдеш дац эцу тӀехь. Эцу Ӏарбошна, эцу гондахь болчарна ду аьлла иза. А важа дерг-м, хӀинца язош хилла, ца хилла, и чӀогӀа генара-м ду, и кӀентий, со кхета аш хӀун боху, прекрасно дона. Ас дуккха ойланаш йина цунна, и муха хилла, и иштта муха хуьлу бохуш дац и ду, и пещери чохь волуш дуьйна да, и дӀаведчарна. Даже дӀаведар ца кхета со, и Делера, Аллахьера веана хилча, дӀа муха воду и цунах кхера а лой бохуш дац. Дийца волуш дегӀ ду и. Ибрахим, хьажар вара йо, 42-я сура, 7-й аят дона, Аш-Шура дац? Свет. Эццехь цо чӀагӀдо-кх и царна хилар и даийтина дуй, эц суро чӀагӀдеш ду-кх и, мекканский сура дона, царна деана ду аьлла иза. Царна гондахь болчарна, кхидӀа болуш бан бац хьуна шен песок юкъера дуй. Хьайн хала дацахь хьажар вара йо. Кху чохь ду кхуза, дийца ма дийцира вай, хӀусу мила дара юха аьлла. Ибрахим, шиъ ду и шиъ. ХӀара Ӏадуьту вай, хӀара. «وكذلك أنزلناه حكما عربيا» Ӏадуьту вай. Важа дуй, 42-я сура, 7-й аят. Иза иштта дӀадолуш дона. Но цу тӀехь чӀогӀа пояснение йона, дегӀе дац цунна. Да, бехк ма билла, со жима занятый вара. Мила сура ду юха ца аьлла. Сура 42, 7-й аят. Сура 42, 7-й аят. Так, хӀинца. Лех дӀахӀоттадалле алас, Тесла, и Ӏарбо доза дуккха тӀехь, и точкаш, и шихкаш долу, иза доцуш ма деана, дуккха тӀехь аьлла. Кстати, это тоже, скажем так, один из аргументов против этого ислама. ХӀунда аьлча точкаш а боцуш долу уггар ненадёжный хӀума дуй, который можно и так читать, и сяк читать. Цу тӀехь язош ду уггар самый важный. Цхьа буква хийца ца хуьйцуш дӀакхачийта дезаш долу хӀума дац. Иза самым, короче, уггар галдаьлланиг йолу шрифт яц. ХӀинца а даже до конца йина йоцуш йолу, цуьнан царна передавать деш ду. Сами, нет, чтобы написать его уже всё готовым, нормальным, массанхьа ухуш еш, этим шрифтом. Булат, хӀинца ца хаьа царна, дукха болчарна дуй, дуккха болчарна деша ца хаьа хьуна. Цхьа гуп Къуръан хууш валахь, и ду, Къуръан деша хууш валахь, но и точкаш ца хилча дуй, ца хаьа хьуна царна и деша нийса. ХӀинца ца хаьа хьуна. Корбан, хьо хезаш вуй? Тесла, YouTube чохь цхьа видео яьккхина гӀоли дацара цо? Да, да. Серьёзно, по-моему, Тесла спрашивал меня? Да, да, да. Хьо мукъа вуй? Да, да, до следующей пятницы абсолютно свободен. А, тогда минут через 10 зайди в это литературу. Ага, хорошо. Так, зачитываю. Сура 42, 7-й аят. Эльмир Кулиев. Так мы внушили тебе в откровении Коран на арабском языке. Чтобы ты предостерегал мать селений, жителей Мекки в скобки, и тех, кто вокруг неё, и предостерегал от дня собрания, в котором нет сомнения. Так, со жима занят ву, ша дешнаш бехк ма биллаш. Жалин аша дуьйцуш дерг дац. О Къуръано догӀа ма дой, оккхахь ма боху: «Так мы внушили тебе откровение», боху. Внушить дина хьуна ма боху цо. «Так мы внушили тебе откровение, Коран на арабском языке, чтобы ты предостерегал мать селения, жителей Мекки, в скобках ду, и тех, кто вокруг неё». А вокруг неё боху дуй. «И предостерегал от дня собрания, в котором нет сомнения. Одна часть людей окажется в раю, а другая часть окажется в пламени». Де, цара внушить дина бохуш хилча, вай муха эр ду, дацар, дӀадаккхалур ма дац вайга. Вайча кхеталур ду-кх вай, и церан ду аьлла, церан гондахь волчарна, царна даийтина ду аьлла. Хешо? Цу кхеттанахь ала гӀертарг, действительно, чӀогӀа дискредитация ю шуна, я не знаю, все это поняли. То есть Аллах ему прямо сообщает, для кого он это. То есть для кого Мухаммеда это послание сделал, чтобы он шен юхахь берш, гонахь берш, им это дело передал. Ни о какой мировой религии, распространении на всех, ничего там этого нету, получается. То есть он чисто шен районехь, короче, вот гӀуллакхе хьажа дайтар цунна хӀума. То есть дискредитация действительно полная. Да, да, оккхахь на арабском дӀадолучунахь: «وكذلك أوحينا إليك القرآن عربيا», аьлла, иштта дӀадоьдуш ду. Важа «وكذلك أنزلنا حكما عربيا» аьлла дара, хӀара иштта хьадогӀуш ду, хӀара следующий ду кхин. Царна даийтина ду боху цо, Меккехь болчарна, гондахь болчарна олий, подчеркнуть доккху цо цигахь. ТӀаккха жуьгташна царна бай деана ма дац, вообще кхин цхьаьллиг цхьанна деана ма дац хӀокху дуьнен тӀехь. Кхетий хьо? Дац кхин вай, хӀинца вай хӀара Къуръан, хӀара Тора, хӀара Библи Ӏаддича дац, вай Салтирам суна ца хаьа, уьш мича суна гина яц, ли юьйцуш ю боху, а кхин хӀун йоьшур ю вай, кхин еш хӀума яц, тӀаккха эццахь бай да дац, и царна бай даийтина. Вайна ца даийтина, ле кхин цхьанне ца даийтина, кхин ле американчна ца даийтина, ле китайчна ца даийтина. ТӀаккха хӀокхахь цундела ло ца дуьйцу цара. И гондахь долу дела кхетий шу, то северехь шийла чу Ӏаш болчарна ду шуна ца боху. ХӀокху гондахь болчарна боху цо. Тесла, хьо кхета ма кхета, кхетий? Я понял. Это даже более дискредитирующий, чем не первый дерг, да, и حكما عربيا. Цул кхин чӀогӀа ду-кх, короче, на это дело, это, ссылаться деш. ХӀун номер юха алийша, хӀун номер ю? После этого وكذلك он идёт сразу. 42, сура ду хьуна, Аш-Шура, свет олуш. Аят 7. Сура 42, аят 7. «Так мы внушили тебе», аьлларг вайга дӀадаккхалур дац, Тесла, кхетий хьо, цара вай багӀарх дац, цара внушить дина, язо хууш вацара бохуш, и дуьйцур ду цара. ХӀунда аьлча хӀокху тӀехь долу дела и дац. Цара иштта дуьйцур ма ду чӀагӀбелла. ТӀаккха вай ала гӀертачаьрга бохур ду цара, Къуръан тӀехь хьовсуш, эс тӀехь иштта аьлла ма ду бохуш дац. Шайн пичча кхидӀа бохуьйта гӀертар бу уьш. На самом деле, ем бизнес бан яцара и цхьана дешна аьлча. Но эхь ца хеташ дӀабоьдуш бу-кх уьш иштта дальше. ТӀаккха боху цо дона, мать селения, гондахь болу нах, и тех, кто вокруг неё. А вай вокруг ма дац, и север яц вокруг, важа яц, чукчиш бац, Норвеги яц, ле вай дац, кхетий хьо? Царна список юкъахь болчарна. Цундела цигахь ло дац, хьагӀийна цхьа хӀума дац, и гондахь болу нах бу-кх буьйцуш. А царна бан и деана дац, жуьгташна, Ӏарбой, всё. Кхин дуьнен тӀехь цхьаьллиг цхьаьнга охьайиллина цхьа хӀума яц, церий бай. И ду-кх ша дерриге. ТӀаккха аппетит только разыграться динчохь Абу Бакарс, Османс, массара вовшах кхетта, продолжение ма йина цунна. вовшех тухуш. И мила вара цара кхайкхинарг, и тептарш гулдан деза вай, аяташ вовшех тохка дӀадаза деза вай, ша берш белла дӀаболу аьлла. Зайд бохуш писар хилла-кх церан, цуьнга аьлла-кх цара, дац, Ӏумарс. И Зайд хьан а вийхина вай, аппетит разыграться динчохь совцийла дац. Распространять дальше мечом аьлла, дазина хир ду сан тӀаьхьа догӀург. Шайн грамотный волверг дӀаязъеш ма Ӏийна уьш. Хьан доказать дийр ду цаьрга вовшашкахь, хӀара аьлларг да, хӀара аьлларг дац аьлла, хӀара аят ду, хӀара аят дац аьлла. Кху корта тӀера охьатосуш ма хилла. Харцахь вистхилчун лайш ма бу ша берш хьан гулбинаш. Шайга и цхьанхьа вперёд ца Ӏаш, грабить дан дӀадолху вай аларехь вуьйш Ӏаш. Булат, Аллахьа, хӀинца цара олу-кх Аллахь, Аллахь ву адамех кхоьруш ву, цара оцу тӀехь эхь хеташ ву боху, хитрый ву боху. Малик дац и гайта а гайтина, 300 адам ма дийна цара тарш дечу, арш хьоькхуш дац, бераш, зударий, и тайпа хӀума дийр ду аьлла, Далла тӀе со ваьхьар вац, со вала везаш ма вай, Далла дуьхьал вахана, хьуна корта ца беллера ша, Аллахь, ас хӀун ала деза? Сайн корта отключить бина до, нехачунна тӀаьхьа а хӀоттина, дӀаваханера со, Аллахь. Просто эхь ду-кх, эрна вахийтина хӀокху цо со хӀокхул. Малх бу цо маьрша белла, бутт бу, де делла, буьйса а елла, ша дерриге а делла ду цо, хӀокхахь яма юуш дац, се борша а дац бохуш дерг. Гайта йиш йоцуш, и хӀунда доккхуш ду къайла, ша къайлаха ву кхета. ХӀара Къуръан довзале хаар, цхьа Дела вуй, цхьана кхоьллина дуй, понятно ма дай, цара ца аьлчи, зезагаш шен мел йолу акхарой цуьнгара юй. Но къайлаха а ваьлла, догӀу къийса а къуьйсуьйтуш, къематде кхаччалц адамаш дайа а дойуьйтуш, хуьлийла дац и, со ца теша Делера, оццул боьхалла ю аьлла, со ца теша. И зударий хьийзош, бераш хьийзош, эхь дӀадаккха боху. Вай дуьнен чу кхуллуш дуьйна дӀа бер, Ӏама а далле, цхьа дукха дешнаш а хаале, эхь хеташ хуьлу-кх и бер. Оцо дина дац и иштта? Хьо, Ӏарбоша дина ду и иштта? Хьалхалерчара цара дац дера, ша вай иштта кхоьллина ду-кх, беран эхь хета дуккха хӀуманаш тӀехь дац адамана. Даже акхарой хуьлу-кх, и акхарой юкъал елчан хаьдда эхь хеташ акхарой гина ву-кх со. Бакъ ма ду шуна, эхь хета-кх акхархошна. Цхьайолчарна эхь хета шуна. ТӀаккха и хуьлийла дац цигара. Цуьнан хӀун, вай озалуш хӀума вац и, хӀара малик хьадайтина, ша ву, хӀара ду, хӀара ду ала. ТӀаккха вукху наха хӀун дан деза, а? Представь, дийхьа дисинарш дерриг жижо чу бохучу бу, хӀара жуьгтий, Ӏарбой бай ба бац, хӀара хӀума даийтина. Аьлчун эр дара, хӀара акхарой Ӏибадат деш ю олу-кх. Суна цхьа акхаро гина, Ӏарби махка ирзина. Вайн шуна гиний акхарой дӀахӀиттина, Ӏарби махка ирзина, Ӏибадат деш гиний шуна цхьа? ХӀара Аллахьан Ӏибадат деш ю олу-кх. Адамам го вайна цига ирзина. Цхьа акхаро гиний шуна? Эца агӀор ирзина, Ӏибадат деш гиний шуна цхьа? Я бежан, я котам, я цицка, я хьид гиний вайн цхьа Ӏибадат деш цига? Ветеран, Ӏибадат, хӀинца вай иштта эр дара-кх вай, олийла ма дац и, латта, латта бухахь ву Дела олийла ма дац, адам хьала ма хьожу иштта, доӀан куьйгаш хьалой ала дешна бац, нохчийн маттара дара, английский любой адамо дегӀа ма доьгӀу Деле цхьа. Юкъе цхьа энерги ешча цхьа, ша висинча цхьа, гӀуллакх адамо цхьа, мукъа ду цхьа, аса за соломку таслуш санна, таслуш хир бу-кх уьш. Ну, доцца аьлча, иша эца Каабе тӀе а бирзина, цига дӀа рикошетом хьаладуьйцуш ду, до лакхахь хилча ала дешна боху хьуна ас, образно иштта хӀинца стигала. ТӀаккха тен оьшуш ду, и метте а дахана, дера оьшуш ду, Ӏарбой буй, царна именно дӀадирзина адам хила. Цара бохург деш, через них дӀадоьдуш, уьш посредникаш бу. ТӀаккха посреднико хьайвуьйтуш ду, пенси дуьллучу нах муха дуьллу посредникана дӀа а ло, цо дуккха а дахьо, кхидӀа цара дохуьйтуш дац, цара шайн дерг шайна дуьтуш ду, дӀадохуьйтуш ду, дина ду. Манах муха хуьлу охьахой, о, сын, поведай, Твои проблемы, шай, отпускай грехи, олу цуьнга, ахча ала шай импери кхуллуш хилла. Импери. Импери кхуллуш хӀун дан деза ахь? И нах ахь ницкъаш охьатаӀийна, качан охьатеӀаш. Хьайна охьатеӀа аьлла, импери ю-кх шайн кхуллуш, импери кхуллуш бу-кх, цхьа а разница ма яц иза. А и дин ислам боху идеологи церан. Идеологица охьатеӀаш, качалинг охьатаӀош. Уьш тхо дӀадахчий тӀехьа охьатаӀор ву аьлла, мел волу Ӏарбийн салтица лаьттина ма дац и. Но тхуна бахам хьабоху бу ахьа, хӀоккхул ма хьайохьу ахьа. Но даиман охьатаӀор ву кхо. Но кхин цхьа хӀума ду, оха хьуна контроль яйр ю, охьатаьӀаш шу вац цхьаьш. Петтинзехь шу даиман вовшах а детталуш. Испанехь муха еш хилла цара контроль? Оно жуьгташна, кхечарна до керстанах муха еш хилла? Керста дин тӀе ца эцнарг лалур ву аьлла, жуьгтий кхинаш лоьхкучийн, тӀаккха цхьаболу жуьгташ шаьш тӀелоцу аьлла дина. ТӀаккха уьш тӀелоцу ца лаьцна, цара ламазаш до ца до, контроль обходить деш, цаьрга ламазаш до, деш бу бац аьлла. Цара деш яхь, юха цӀахь муха до, къайлаха хьоьжуш хӀумаш лелош хилла цара, действительно даггара ду дац. Цундела шайн пятницехь вовшахкхетара ламазаш до ца до шайн проверять деш, даггара ду дац. ОхьатеӀаш ву вац, хьоьжуш дуй. Цхьа а ма дац, шайн арабский импери ю кхоьллина, кхин хӀума а дац. Ӏарбой эца имперехь уггар лакхара бу. Эр бу-кх. Беза мотт бу. ОхьатеӀа везаш ву царна. А кхин хӀун ду цигахь? Царна охьатеӀа, церан махка вирзина хилча, царна теӀаш вац со, церан импери ю. Ахча дӀакхоьхьуш ву. Ахча дӀакхоьхьуш ву. Ва церан махка вирзина охьатеӀаш хилча, кхин хӀун оьшу? Импери ма ю церан кхуллуш. И халифат алах, импери ма ю церан, халифат олу, кхечара импери олу. Да, ахча, зудабераш дӀадала дезаш. ХӀинца, допустим, лоьхург, вай дозане кхаьчча хуьлу Ӏарбой. ХӀинца, окхен, хӀара цхьа нохчи ма бу коьртах, шен елла йолу мозг яц цунца ойла е нах йоцуш дуй? Шен елла йолу мозг яц цунца ойла е таг вац. Шен мозг применить. ХӀинца цара олу хьакхечи, нохчи дозане. Короче, ва хӀара нохчи йош чӀогӀа дика нах бу, цӀена нах бу, кхин кума бохур дац, Ӏадбуьтур бу йош. Дера эр дац. Цара и суьйли нохчи цхьаъ ву, нохчашна тӀедиллар ду шайн кад, дӀалоккхал зудабер хьалур ду уьш. И зудабер шен гареме дӀадуьгуш ду, не только халифан. Визирна беза. О, мел болу командирашна беза, хӀора область карахолчеран зудабераш ма де, цхьа халиф гаремехь Ӏийна бацара, цхьаболу нах моьтту, халифе хилла, цхьа эзар, ши эзар, кхин цхьанне ца хилла. ХӀора массерий ма хилла гаремаш. Эца хӀора гареме дӀабига безаш бай и зудабераш. А нохчи дозане кхаьчча, хӀара нохчи дика нах бу, цӀена нах бу, хӀокхенаш трогать бийр бац аьлла, Ӏад Ӏийр бара аьлла хетий шуна? Я Ӏийна аьлла хетий шуна? Вайна ма моттар дац цара, хаза дац цара, хаза дийцарх дин хаза дац. Хаза дац дин. Шайн бизнес тӀехь чӀогӀа адам Ӏехош ду цара. Цхьа дерг вайна хаьа, цхьа дерг цара гайта а гойтуш хаьа вайна. Масала, номерш оьцуш хаьа вайна царна, цхьа хӀунанчул миллионаш луш номерш цара оьцуш. Важа дерг хаьа вайна, машинаш ю дӀахӀиттина гойтуш ю уьш, прямо иза интернет чохь. ВорхӀ машин ю цуьнан, цӀераш техкина, понедельник, вторник, уьш йоцуш ю цуьнан кхин, ну и каждый раз-разный беснаш долуша, оцу динахь именно и машин хохкуша, машинаш ю цуьнан дуй. Ткъа зударий бу цуьнан, цхьана 300 ю, гучудаьлларг дуй, вукхуьнан 16 ю, вукхуьнан 47 ю. Ткъа уьш ца хууш берш бу, уьш хууш берш бу гучубевлла. Уьш дукха бу, уьш эзаршкахь бу, уьш дац эзаршкахь. ТӀаккха цхьаболчара цхьа мух далахь, цхьаннех а гучудоккху, хьуна хӀоккхул зуда ю олий. Цхьана 300 хуьлу, вукхуьнан 30, вукхуьнан 27, по-разному, дац, хьалабоьдуш бу-кх уьш, совца совцуш, дальше, дальше боьдуш. Роналдо оьцу-кх цара. Роналдо оьцу-кх. ХӀунда оьцу? Цуьнгахула реклама шайн динан. Цхьа а футбол хӀума а дац. Эца Роналдос реклама йо-кх царна. Цуьнгахула шайн динан. А цара муха ца ло? До, цхьана ницкъ Ӏовдал таг цига йоьдуш хилча. И ахча цу тӀера дала, хӀунда аьлча ещё больше потенциал. Роналдос циге вон, цигахь воллуш, хӀара ду бара, важа ду бара. ХӀинца Дженнифер Лопес йоьду. Цунна ахча цунна лучул до шайн гӀийла нахана. ДӀало до, колодаш йохуш. ХӀара цхьа Соситлинский бохуш цхьа боьха хӀума ма ю шу белло. Цо хӀунда йохуш ю хууш дара. Юха Хабиб воьду, кхиниг воьду. Хабиб тӀехь рик хӀара а аккха, охьа а таьӀий, голаш тӀе а воьрзий, ламазаш до юха. Чимаев воьду, тӀаккха цо я ша Палестине дӀахьажаве олу цига, Чимаевна ло-кх, и хӀумаш хьагулъеш, шай болх беш нах. Ас хьалха а дийцира, Бриджит Нильсен бохуш, Сталлоне хилла цхьа зуда ю цхьана хенахь. Ну, онда зуда ю-кх, онда дегӀ долуш. Цунна шайхо миллион доллар делла, шеца буьйса йоккхург. А журналисташ хӀума и хӀумаш кегош бу. ТӀаккха и цо условие хӀоттийна, ну, буьйса йоккхург ду. Кемано дӀаса а юьгу эцу шайхе кемано. ДӀайигийша, эцу шайхо иштта цхьана ницчул, иштта и зудабераш дуй, договориться дина, цаьрца перечислять деш ю. Цунна отказ динарш бу перечислять деш. Хетий шу? И нах дуьне дууш Ӏаш бу. Хетий шу? Цхьа дин, цхьа бала. ХӀара быдло масса, и шайна кормить деш, царах цхьа нах бина. Представь, цхьа буьйса йоккхург миллион долларов. Жа. Иштта Ӏаш бу-кх и нах. Уьш цхьа нах бу аьлла дац. Царна охьатеӀаш вай ду-кх. Дера вац, таг волу таг-м теӀар вац. Ламазан хан ю. Халифа хьакхайкха веза. الله أكبر، سمع الله، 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 الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، قل هو الله أحد، الله الصمد، الله أكبر، سمع الله، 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 يه، يه، يه. السلام عليكم، السلام عليكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن Тесла вуй чохь. Роналдон мас бӀе миллион делла хьовсийша, Роналдо вуй, мас бӀе миллион делла хьовсийша. Цара эцна бу футболисташ мел дукха ахча долуш, цхьа миллиард сов ахча футболисташ. И мел йолу соревнованеш, бокс цигахь ю шуна иза, ММА цига ю шуна, бокс цига хуьлуш ю шуна. Бетербиев цига леташ хуьлуш ю шуна. Хьалха Европехь, Америкехь хилла. ХӀинца Америкехь бокс хуьлуш, все мел ю бокс штат Невада, цхьана янниг цига кхеча, цига проходить дора шуна. ХӀинца Ӏарбийн махкахь ю шуна. ММА меллиг цигахь ю шуна. И хӀун ахча ду? На зрелище дойуш ахча ду-кх шайн, буза а буьзна, на зрелище. А шаьш и зрелище микаш яц а баха. А представьте, микаш яц бу, шаьш хӀинца и проводить деш Ӏаш бу. А хӀорш эшалла лекхаш микаш даций, халхавала микаш даций, важа микаш даций, и мел ю шаьш цига проводить деш Ӏаш бу хӀинца. На зрелище тратят такие миллиарды рублей, долларов. Представьте. Церан и у власти болу нах бац оцу ехаш Ӏарбо пачхьалкхашкахь. Церан и знать яц, и шайга Америке, Англия шайн образование оьцуш, шайн уггар тоьлла пляжаш, отельш, курорташка садоӀуш, то есть Европа, Америка, цивилизация гина нах бу уьш. Им это вообще нахрен не нужно, хӀокхеран къанбеллачу нах цхьацца болчара дуьйцуш долу хӀумаш дуй, хьарам дуй, ази-важи болуш. Они постепенно, потихоньку хотят и цивилизацию шайн гуш хила йолу, гина хила йолу, иза шайн оцу пачхьалкхашка чу ян гӀерташ бу уьш. Бухахь берш частично сопротивляются, динехь мегаш дац, ази-важи бохуш. Короче, аккуратно подойла косить деш бу-кх. Заячий спектакль ю и, чудайда гӀерташ бац боху. И одна из церан дӀайоьдуш йолу пьеса ю, чу тӀера дӀадоьдуш ду. Аса Дубай гӀо, бусалба нах бу и до, Чудайда гӀерташ бац, аса-м ца элира, наоборот, и чуда гӀерташ бу ца боху ас. Не, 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 аса-м цара хӀиттош ерг ахь боху ца боху аса. Цара хӀиттош йолу спектакль цхьаберш дуьхьал болуш санна, вуьйш важа болуш санна бохуш дац. Аса Дубай ваханчу нах, гур ду кхунна, мел долу хӀума дац, эца песок пляжа тӀе ма ваьллина, и кучамаш теккина, йовлакхаш теккина, тӀехула Ӏаьржамаш теккина, царна юкъахула буьйлабелла лела шайн да, шайн хежамаш беш нах гур бу хьуна цигахь. Магомеди ахча даккха хене вала дуй, хене вала. Дин даржо и гӀиртина хене вала веш. Хили я мала еза, зударий кхаба беза. Гонахьа зоьлги биргат кхаба еза. И буьйхам шири гонахьа. Ну, къахьоьгуш, и цунна гонахьа беш къахьоьгуш хила нах ма бац, и цхьа завод, фабрикехь болх беш хила нах бац. Церан лавдо тӀе леташ нах байа беза, сом даккха. Ну, таханлерчеран тӀе лета, схьалета хӀума дой, лаьцна цо кхин гуьшта ма даккха ахча. Нефть, газ йохкуш. ХьаьжцӀа йоьхчуьнгара ахча а доккхуш. Бизнес еш, это церан уже. Важа шен кепара даьккхина Магомед ахча. ХӀокхо ша бу-кх шайн ахча доккхуш. Магомед шен хене вала, роскошь, и хӀума лело деза-кх цунна, къахьега и вац, цига къахьега меттиг ца хилла, завод, фабрика яц, до эмкалш яржо меттигаш яц. Но до бехаш болчеран жуьгташкара хьа ца яьккхича, цо кхин хӀун дийр ду? Къахьега марзвелла стаг иза ца хилла, цунна гонахьа жоьлгаш гулделла. Цара иштта даьккхина, хӀорш иштта доккхуш бу-кх. Цхьа а разница яц, шайн законно баха лууш нах бу-кх. Иза иштта ваха лууш хилла, хӀорш а бу-кх. Официально цхьа зуда гондаха ин, юха плюс наложницаш, рабыш болуш Ӏийна волу саг. Хьовсуш, хӀинца таханлерчу денахь дац, ветеран, бехк ма белла. Таханлерчу денахь, вот сегодня, тахана, кхана, эца Каабе хьалха Бангладеш шере масса маьӀ-маьӀне цхьа миска нах бу шуна. Цхьа швабарш эца бойда лелаш. Царна копейкаш бай ца ло шуна цара. Уьш дуккха нах цхьана чохь дӀа а буьйш лелаш бу шуна. Оццул еза меттахь бу уьш, дийнахь, буса болх беш, и швабарш эца бойда лелаш. Просто копейкаш бай ца ло цара. Вай нохчий дуккха нах цига иха, аша хатта аша цаьрга. ТӀе муха деттало до цхьа меца хӀумаш дац, иштта шайн копейка кховдийначу нахь гӀоввал кучу кхайо тӀе бовдуш. Оцу хьал тӀе баьхна лелош бу-кх цара. Прямо эца Каабе хьалха. Прямо хьажий хьалха дуй. И Дудаев Ӏийна стаг вуй, Дудаев цаьрга Ӏаш хилла. Иза 93-й год, я хьаьжцӀа вахана. И цӀена нохчи вара. Суна вовшах дагавогӀу. Шен цхьа хила везаш волу нохчи вуй, воккха стаг, воккха стагехь хила дезаш долу хӀума дош стаг вара. И 93-й год, я хьаьжцӀа вахана, цигара хьавеача, элипара, кхин гӀур вац, дӀавала, хӀара суна моьттург ца хилла аьлла, дуй, гӀур вац, дӀавала, хӀара боьхалла ю аьлла. И элипара цо. Жовхарна ша мича Ӏа везаш хууш хилла. ХӀара бусулба нах ма бохуш, хӀун лицемераш бу бойуш. Цунна и навязывать дан гӀерташ гонахьа и жоьлгаш яра, и до, хӀан-хӀа, цунна бусулба хила, и хӀумаш ловзарш тӀелеца цунна йиш ца хилла. Он занимался политикой. Шен къоман сагатдеш. Дуй? Волуш хилла стаг ву. Но гонахьа йолу жоьлгаш яра. Цунна цаьрца муха хила веза а хууш, цхьа гӀахьчун дистанцехь а латтош, хӀунда аьлча, йойтал олийла дац, халкъе олийла, хӀунда талкъ шен муьлхачу хьал тӀехь ду, гуш ма дай цунна. Эцу стаг элибарх цуьнан кӀант дийцира-кх, масийтта аьлла вистхила. Кхин гӀур вац элибарх цо. И шен соьх туьйр ду шена аьлла дуй, он понял это всё. И боьхалла юй. Ветеран. И рекрутационный центр яц, цара ахча лой, хӀинца масала со дӀа а вахана, цара хӀинца хьоьжуш Ӏаш ву-кх цара ответ ло аьлла. Соьца рекрутер связаться динера, цо эли соьга, ша мел дагавайшна хилла къамел царна дӀадахьийтина. Цара кхидӀа хьоьца связе бойр бу, на это уходит до недели. Ну, кӀира дӀадаьлла хаац суна. Цул хьалха цкъа, шозза кхечу агӀор хьежна. Ас богам хӀинца масала со цига дӀа а вахана, хӀаъ да аьлла цара печать йо со дӀахьажа. Суна хӀинца цаьрца уьш буй связе, цаьрца хила дезаш дуй къамел, кхетий? Но цо хӀинца хӀокху яздина ю соьга, и контракт, и дара цига яздина. ХӀокху мича дуй, цуьнга сабар делахь. Так. Кхийти со, ветеран, хьуна ца хаьа, шуна хаийта бац, лечкъо ма дац хӀокхахь. ХӀара сан дагадега, ас хьалха дийцина хӀокхунна, язвина со хӀара хӀокхахь. Так, спасибо за ответы. Формирую твоё резюме и подаю на рассмотрение в рекрутационный центр. Обычно это занимает до одной недели. С тобой свяжутся, сообщат, что делать дальше. Ну, и хӀокху суна яйта цара. Ветеран, тӀаккха царинца нохчий сан дӀахьажош хилча хьуьлла, Ичкерийский батальонный, Белогар, Чеберлоев. Аса суна бусулба боху наха ма вайта аьлла кхас. Эци уьш ца беза аьлла кхас. Но ас хьалха ван гӀерташ вара аьлла, уьш ца беза, цаьрца ца хӀумма дац аьлла кхас. Вот, и нах буй, уьш ца беза аьлла дуй. Вот. Хуур ду-кх. Батальон юкъахь где-то 700 саг ву моьттуш ву со хуьлуш верг. Укомплектованный полностью, полный батальон. Цигахь ши батальон ю, тӀаккха цигахь 1000, 5000 нохчий бу-кх цигахь хила безаш. Уггар кӀезга. Иштта хуьлий, ветеран? Деш дара. Ну, вай, и батальончу ма яц, цхьа название батальон олий дуй. А цунах я рота аьлча, это как-то несерьёзно, или взвод, рота. Батальон олу-кх. Рота 150 хуьлу-кх иштта. Вот, батальон, допустим, по-разному, до 300 человек рота там. Рота, а батальон состоит из рот, допустим, дуй. А из нескольких батальонов состоит полк. Там полк может полное, дуй, комплектование. Полк там 1500 хила там бу, 1000 хила там бу. Допустим, рота там 100 человек. Ну, три роты, допустим, батальон. Несколько батальонов полк. Ну, дивизии, смотря что за дивизии. Полный комплектование или там тоже разное хуьлу. Несколько полков уже дивизии, смотря и что за полки, хӀумаш ду-кх цигахь. Там уже дивизия идёт, корпуса, и корпус идёт. После дивизии корпус, корпус, там несколько корпусов, это уже армия. Что дают? Бекъа ма боькъу цара, ветеран. Первая рота, вторая рота бохуш. И дуккха нах биг кантале бацам лой. Ракетные войскашкахь служить дина, ракетные войскашкахь служить дина. У нас были батареи. Батарея яра тхан, дивизионехь кхо батарея яра. Пусковой установкаш. И плюс там взвод там обеспечения. Но у нас было три батареи. Этих, в одной батарее было три взвода. Это ещё. В одном взводе два отделения было. А и представьте, у нас было три дивизиона, в одном дивизионе три батареи. Вот эти три дивизиона составляли часть яра тхан. Это ещё. Цундела ракетный хуьлу, общевойсковой хуьлу, иштта пехотный, разное. А есть мирного времени там штат полка или батальона, есть военного времени. Видишь, по-разному. Суна YouTube чу хьагинарг цигахь батальон эття яц цигахь, даже рота яц цигахь, Яц, бац цигахь. Это ши взвод ю цигахь. Вот взвод, два взвода там. Ю, и общий батальон, да, название. Яц, и вай боху йолу, и нету, близко нету. Цигахь разный нах бу там, и украинцы, и кхиниш, кхиниш. А церан уьш хьайна подчинение бу те, уьш церан цхьа командование украинское? Аьлла ца хаьа, ну, церан уьш цхьа общее подчинение боций ма хаьа суна уьш. Цхьа вай нохчо хьалха а ваьлла, церан подчинение а долуш. Уьш ша гой шуна тӀаккха. ХӀара именно нохчалла аьлла, церан уьш хуьлийла дац, цундела цхьаъ Шайх Мансур аьлла бу, уьш вукхунна аьлла, Закаевнаш бу. Гой шуна тӀаккха вай нохчий ду аьлла, эцу некъа тӀехь делхьара вай къуьйсийла хир дацара. Цу тӀера дӀагӀерташ верг гуш хир вара вай. ХӀара нохчий пачхьалкх кхолла гӀерташ ву, цхьа примесь без добавок бац, цхьа бусулбий, шариатций, джихадций, эций ца бохуш. ХӀокхуьнан бате важа. Именно нохчий аьлла делхьара, нохчий къоман маршонан некъа тӀера бара, важа цхьа добавкаш йоцуш дуй. Гуш хир вара, цу тӀера дӀагӀерташ верг. А тахана хӀокхеран олу хьан, тхо бусулба кхолла гӀерташ ду, дуьйцийла ду, вукхеран иштта кхолла гӀерташ ду. И у них есть поле деятельности, шайн къамелаш дан йиш. Сабар дел. ХӀара хӀумаш дацара, хӀокху дино вай бехкдина дацара, вай нохчий пачхьалкх кхолла гӀерташ дуй ду. Сабар, хӀокху дина тӀехь верг хьан велла аьлла, олийла хир дара вай. Тахана и бохийла дац, цундела аьлча иза бусулба дин боху хӀумано вайна бехкдина. Вайн цундела цунах барт ца хуьлу. А объединяющий нохчий пачхьалкх бала бошу ву. А кхоккха хила веш ву а олийла хир дара. Вайн вукхеран тхо бусулба ду, тхо бусулба джихад деш ду, тхо хӀара дуьйцийла хуьлу. Цундела цкъа барт хир бош бац. И бусулба дин юкъадиллича не то что барт, дов долу-кх. Моментально, дац, оьгӀаз доьдуш, аьхка буьдуьйло-кх адам, дац, чу-чу гӀерте. И хӀума гӀуллакх царна. Шуна сула хьалхаяйтинарг ас мел дерг дуьйцур дац цара иштта. Шуна хаийта ду, ицца кхин Хьажис яйтина хилла. Так. Хеш ма ву со, вуй? Хеш ву. Так. Так, на этом этапе мы проводим первое собеседование тут в чате. После этого я, так, очки аж тӀе ца доха. Так, я оформлю на основе твоих ответов резюме и рекрутинговый центр рассмотрит его. Если всё окей и ты проходишь на следующий этап отбора, то с тобой свяжется координатор. Если у тебя возникнут вопросы, не стесняйся задавать. Хочешь что-то уточнить или готов перейти к моим вопросам? Цо задавать. Перед тем, как мы приступим, тебе нужно понимать, что одна из главных целей этого собеседования — понять, насколько ты надёжный рекрут. Мы не ожидаем, что у тебя идеальное прошлое и ты прирождённый рекс-штурмовик. Большинство легионеров совершали ошибки на протяжении жизни. Для того, чтобы пройти собеседование, тебе нужно быть честным. Не идеальным, но честным. Служба безопасности легиона будет проверять достоверность твоих ответов. Так, какие причины и обязательства стали решающим фактором для тебя, для подачи заявки именно сейчас? Вот. Ас яздинера цигахь кӀурш бу аьлла, иштта отношение нет, бах. Тут отношение людское. Жизнь и здоровье пехотинцев ценят, не раскидываются. Сайн марша вогӀийла. Ду, массаьрга, удехта. Отдыхаем. ХӀун хилла, бабца? Да хӀун дийр ду кхин? ХӀун дийр ду, отдыхать ца дийр? Отдыхаем. Ма дац. Маршалла ду шуьга, маршалла, боккхуш марша. Марша вогӀийла, понтифик. ХӀун сигахь, понтифик? Маршалла ду. Леррина маршалла ду. ХӀумма дац иштта, Ӏаш тухтор санна йоцу гелара уьш. Европехь еврош чухьоькхуш Ӏаш буй шу? ХӀун дер, хӀун дийр ду, кху дара лов ву бара баца. Оцу Эскерхановн юкъа и цхьа видео. Еврош чухьоькхуш Ӏаш бу боху Германехь, цига дӀадаха дезара вай шиъ бохуш, цхьа ценкер-кх цуьнан. ПВО йоӀ дац, ПВО йоӀ. Йо, СМ, харамный, хӀинца халяльный еза. Халиф цхьана сакъ доккхучиге вахана, мовлид шуьйш ву, гуш ма вац. Вари тахана, сагӀа дӀасадойла. С именем Аллаха Милостливого, Милосердного бохуш. Иса, Иса. Никархо хьо связехь вуй цуьнца? Мел хьаьнца? Халиф бахара аса чу цхьа гуш ма вац и тӀаьхьарчу хенахь. Халиф си будулакш ловза йоккхуш я лишний раз энергию, ши нерваш трепать еш, ши вообще нахрен ца оьшу. Ну, главное, могуш-маьрша хилчахьана чу ца валар бахьана, и цхьа кхин, цхьа ву болх хила, цхьа хьовзам хила Ӏаш ца хилчахьана и бохург.